Halleluiah. Amen. Hih banga hun hoih hun manpha pia kik Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Nakpi takin a lungdam ing. I Pasian hong itna le kepna hang bekbek hi kei leh hih bang hun ngah ding pen, mual hong et zong a bang lo, lamet thei ding zong ahi lo pi hi napi in ah, Pasian in ah tu hih tengah a nih veina bang hong puak in ah, Pasian na itna hang mah uh tawh hih bangin ah, hun hong piak manin ah zong lungdam mahmah ing. Ahi zongin ah tuni in ah pen bangbang hi ta leh hih teng i kikaikhopna pen kei i thugen ngai ding hi zaw lo in ah, Pasian a bia kikhawm i hih lam a thakin ah kitel phasak semsem nuam ing. Amen. Tua sia ahih kei leh tua hang hi zaw lo in ah, tuni biakinn i paina pen Pasian a zuan i hih manin ah, tua Pasian a zuan, Pasian a thei, Pasian a nei a ta hi zah bang lakah ama min hong phatsak tawh Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing. In ah note nong thungetsakna hang uh tawh, tua kum sung teng zong Pasian in ah ompih in ah, hih panin ah Australia panin ah nung ka ciah ciangin ah, sang lamah, i nasepna ban uh zom thei in ah, tua khit teh March kha khawng ciangin ah sang kikhak tai manin ah khualam, tua pen ka zi zong Tonzang lamah om lai, tua teh hong a ka khualam uh Darkhai lam ka ciah loh sawt lo kei, ka zi zong musak nuam ka hih ciangin ka ciah toh lua le ko zong khamtungah cycle hawng ngei lo ka hi, tua hang hiam bang hiam, a siam lo limlim ka hiam bel thei kha in ah, ka hun la hoih lo kha lai hi napi in thum vei khawng tu khin ah, ka khut khawng hi teng a pawn lai a maw, khuk khawng khui kul gawp cih dan khawng hi in ah, cycle lukhu khawng kitam gawp. Ahi zongin ah Pasian in ah, tua bang lak panin ah kem in ah, bangmah buaina haksatna om lo in ah, hih bangin ah cidamna pia Topa hi cih pen hong gen phapha nuam ing. Tua bek tham lo in ah, nungkungah bangin ah May kha in ah zong sangah bang pawlkhat tawh camp ni thum sung khawng na pai thei in ah, Pasian huhna le, Pasian hong hehpihna le no tengin hong thungetsakna hang mah uh tawh haksa kiaituai pian napi in ah tungah bang zing ciangah kipai ta ding pen a nitak an ka nei ko mah ngaihsunsun a, thai ciang kipai ding hi ta. In ah a sung tung kising nai lo kei in ah, i lawmte lah tua zah mi khat ciang tua zah khia ding a pai man teng uh ka non pen hong kikhia pak lo. A tua ni hong kikhiam nai lo ciang tua piang thei lo ding ahih teh khawl mai ding hiam cih ngaihsun kei khat a ka om leh, ahi zongin ah thu ngen in ah ka pai ma deuh lian bua. Pasian in ah a lamdang takah a kisam sum teng pia. Amen. Tua bek tham lo in ah tua ka paina bua sang naupang 20 val deuh khawng tawh ka pai uh pen, guk ngah kitelsa zong om napi in ah, mi nga sinsen in ah guk ngah hong kitel ahih manin ah, nong thungetsakna uh Topa in dawng hi cih hong gen nuam ing. Kha le, a bante, a ban in a gengen in ah, tuni i kikum khop ding Lai Siangtho kong teel. Mate Lai Siangtho a lian 5. Mate Lai Siangtho a lian 5, a neu 13 panin ah 16 i theihtheihsa hi ta leh, tuni hih pen ka lungsim ah om peuhmah ahih manin ah kikum khawm dingin ah deih. Mate Lai Siangtho, Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 5, a neu 13 panin ah 16 ciang sim ning. Note pen leitung mite adingin ci tawh kibang uh, ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite totcil gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn ah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhuh loin, lawhkhuh lo hi. Meivakna mun sangah koih zaw a, inn sung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat nadingun mite mai-ah na gamtat hoih uh, na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. I simkhiat a kammal i tan ciat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho tawh kikum khawm in ah, ngana a neu khat panin ah zong themthem en suk kawm in ah, hih tuni takin ah Jesu sungah ei i hihna cih kum pha leng ut ing. Our identity in Christ cih dan pian khat tawh hih en khawm suk leng ut ing. Ki-apna nei ni. Na khempeuhte piansakin, na khempeuhte tungah ukna a nei, a nungta tawntung a vanglian kong biak uh Topa na min siangtho kong phat uh hi. Nangmah na lian mahmah a, na hihna gen zawh ding, teh zawh ding hi loin, tua a vanglian penpa in kote ta bangin nong sak manin na min siangtho kong phat uh hi. Nangmah khua le tui, nangmah innkuanpih nong hihsak man lungdam mahmah ung. Tua nang hihna le nangmah nong sapna, nangmah nong deihna, ka hihna uh Topa a thakin nong telsak nang dingin, hih kammal tawh Topa na tate ka nuntakna kipanin na tate mimal khat ciat nong hopih ngiat nang dingin, Jesu min tawh na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Hale, hih pen i theihtheihsa hi napi in, ci le khuavak hi. Ahi zongin ah, hih tengah ka ngaihsutsut ciangin ah bang ngaihsut mahmah ka hiam cih leh, i hihna pen, Jesu sungah i hihna kithei mahmah tek kha ding hi a. Pasian Jesu hangin ah gupna a ngah mi, si leng zong vantung gam a tung lo ding a, a kician cincen vive hi ding zong lamen ing. Ahi zongin ah, hih tengah kikup ding ngaihsut huai ka sak ah, tua hileh i gamtat hoih pen bang gengen kul nawn ding hiam, ei gamtat suangte hi lo a, bang a le hehpihna, grace, hehpihna a suangte i hih ciangin ah gamtat bang hangin ah kul ding hiam cih khawng tampi tak ngaihsut ding om hi. Ahi zongin ah hih bangbang hi ta leh, tua dan in ah a thuk gawp in ah kikum se lo in ah, hih Lai Siangtho tawh i hihna, ei i hihna, Jesu gumpa le honpa a sangte, Jesu a neite i hihna bang hiam, bang dingin ang kigum hiam cih pen i theihtheihsa hi ta leh themkhat kikup khop in ah deih ing. Hih tengah dena siapa nong gensa mah bangin ah hong theisa zong om ding in ah, hong thei lo zong khat le nih khawng na om lai kha bua leh, ko pen hih university sang naupangte lakah Pasian hong itna genkhia ding, ahih kei leh amaute in ah Pasian uni a kah sung un ah Pasian hong gupkhiatna tel ding, tua khit ciangin ah uni student i cihte pen bangbang hi leh pilna neite ahih manin ah, amau zong, amau le amau ngiat ah Pasian kammal tawh a din theih nading, amau le amau a Bible study khawng nei a, koikoi om ta leh amau omna munmun ah ci banga a na al theih nading, ahih kei leh a omna munmun ruak khuavak a puak theih nading cih pen lungdamna hi. Tua tawh kisai in ah hih pen mah hong gen nuam ing. To impact the society. Ei pen lungdamna thu hangin ah, Jesu hong gupkhiatna hangin ah kikhelna, nuntak thakna, a thak nuntakna a neite hi a. Ahi zongin ah tua bek ciang ding hi lo in ah, i kim i kiangte a impact dingte hi a. Amen. A kikhelsak dingte hi a. Tua i hihna pen a kal khat ciang bek hi lo in ah, a kal nihna ciang, na kim na kiangah Jesu hangin ah, Jesu tapa tanu na hihna hangin ah na khel ding bang om hiam cih pen i ngaihsut ding mahmah thu khat hi. I nuntakna, i leitung nuntakna en lehang, Kawlgam khawng bang ci leng ah, kei Kawlgam hong pai, keite Kawlgam thu thei zaw in ah, kumpi sung khawng ahi zong kikhel ci phong mawk in ah, a thu bek kikhel. Ahi zongin ah a taktak kikhel lo. Gawlguk piaknate a kipan a bang, a bang mahmah a kikhel lua om tuan lo. Ahi zongin ah, tua tengah kumpi lamah zong a muat hi pianpian ta ve, thu khat panin a ngaihsun leng. Tua khit teh i society zong i cihcih sam hangin ah, i community khawng a develop nading, ahih kei leh a tuamtuam in ah i gelgel hangin ah, i leitung pen, i kim i kiang pen hoihtakin ah ngai taktakin ah, hoihtakin ah nam taktak le, ahih kei leh hoihtakin ah en taktak le hang, damdam in ah a muatmuat hi ta hi ve. Damdam in ah a kisia lam a zuan ta. I kim i kiang bek tham lo in ah a leitung bup en le hang zong, global warming ci e, climate change a kipan gal le sa tawh, gal tai la tam semsem, gal gilkial dangtak a si la tam semsem napi, tuate a dingin ah a awng awng a tam sam hang sum le pai koi kitamzat pen hiam cih leh thauvui thautang mah kitamzat pen veve hi. A haute hau semsem. I nuntakna i leitung pen a cidam taktak hiam ci leng cidam taktak lo hi. Thamthem in a muat semsem, a uih semsem ding hi tam ahi. Tua pen i Lai Siangtho na zong a gen thu hi. Tua lakah ei a nungta hi ve. Biakinn sung bekah a nungta hi lo hang a, nisim nisim in a i theih kal hi ta leh, i theih loh kal hi ta leh, i kim i kiang themthem in a a uih sem, a muat semsem lakah a nungtate i hih manin a, tuate lakah en bang tavuan nei hiam? Biakinn bekah ahih kei leh Jesu nungzuite pen, Pasian tate pen i pawlpi sung bekah tavuan neite hiam? Biakinn i tut ciang bekin a Pasian tate hihna a kilangsak dingte hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Nungin a i teng kong pai ma deuh nungkal in a, wa Sri Lanka, Negombo a cihna ah South Asia region sunga hih IFES graduate teng, graduate conference khat om in a, tua tengah Pasian hun a tawh kei zong na pai in a, India pan tampi an pen in a, kei zong India Manipur pan a palik bu khat tawh tungkhawm kha, tungkhawm kha in a, ama min pen PG kici ziau in a, amah pen Thado lamdan na na hi, a tungah bel kithei lo in a, PG a min la tuam nang pian ahih ciang a, Mangpau khong mah tawh kiho luapluap pong ei maw, ka ciah ding uh ciang amah ei pau a siam lua na na hi. Ka ciah ding uh ciang thu ngen khawm in a, tu ciang kithei lo pan. A tua mah zong bel kihoho na piung in a, tua pa i thugen khat pen tha ka ngah mahmah bang om hiam cih leh, amau hih student kipawlna pen India UESI ci in a, amah zong tua teng pan a Pasian thu a theikhia, a na picing khia hi in a, tun Manipur gam ah zong a lian mahmah dan khat hi tuak ei ve, ama tungah tam tuak nawn het lo ei ve. In, a thugen pen ka thangah mahmah bang om hiam cih leh, hih UESI pen Pasian in a nak zat mahmah hi, nak muan mahmah a, a gen pen le tua hang a thu um lo lakte lakah na sem ta leh ama hihna a tel luat pen ka muh ciangin a tha ngah mahmah kei ve. Amen. Ei zong i nuntakna sungah khat veivei ciangin a i nasepna pen a tuampi, tua khit ciangin a, i kim i kiang a tuam hi in a, biakinn i om ciang a tuam cih bang hi in a, ahi zongin a nang pen koikoi ah na om zong Zomi na hih leh Zomi ahihna a kilaih theih loh bangin, nang i identity pen biakinn sung bekah hi lo in a, na omna a mun a mual kilamdang ta leh tua na identity pen mite in a theih kul hi cih pen hih Lai Siangtho tawh a en nuam hi ta ve. Tua ahih manin a hih Lai Siangtho tawh kisai in a en lehang zong, Jesu in a hih bang thu a gen laitakin a kuate uk laitak hiam cih leh, i theihsa tek mah bangin a Roman Empire te i hun sung hi in a, Rome te in a, tua Roma Empire te in a bang pen amau i empire, amau i ukna a kip nading na zang hiam cih leh, biakna na zang hi. A kim a kiang a omte, Babylon te ukna ahi zong, tua ciang amau Athens lama te hi ta leh, Egypt lama hi te hi ta leh, tua teng biakna teng gawm khawm in a, tua biakna teng zang in a, ahih kei leh thu khat panin a tua pen vanzat khat in a zang hi. Ukna kibang lo teng tua pen a kibang hi lel ei cih dan khat in a, a kaihkhop theih nadingin a, tua teng tawh amau i biuha, amau i nilan, amau strategy te lakah khat in a na zang uh hi. Tua laitakin a amau cih bangbang a bia thei lo. Pasian pen khat bek hi, a nungta Pasian khat bek hi a ci Jews te na om in a, tuate lakah hi in a, tua banah hih tua bangte lak panin a Christianity a kici pen, Pasian um, Jesu um, ei Khristiante i kipatna pen tua bang biakna kigawm ziazuate lak panin a hih Pasian lo buang a ci ngeungaute hi hang. A sawtna ciangin en lehang a thu tuamtuam om phial zongin a, a tawpna ciangin a hihte pen mi nopsakte, mi buaihuaite hi ahih manin a, mi bangin a bekhawm thei lo. Amau pen a tuampi ahih manin a, hih strategy pi pen hong susia dingte ahih manin a ci-in a, a kina gawigawp, a na kigawigawpte hi. Kigawigawp in a, a cimit ding a a kibawl pen cimit lo in a, khang semsem banah a tua zawh kum bangzah hiam khit ciangin a, A empire pipa nangawn piangthak zo sawm hi. Tua pen a neng a tawng in a gen tuan ta kei le hang i theihsa hi. Tun i nuntakna zong en le hang, den a i cih pen i leitung thu paizia, ahih kei leh i leitung i community society paizia hi. Ahih kei leh i government te i omzia zong hi. A hoih penpen a cihna zong hoih taktak cih bang om thei lo hi. Ahi zongin ah tua pen damdam in ah a muat semsem, a si semsem lam a kizuan hi a, tua sangin ah zong a dahhuai zaw lailai pen tun nunga bang na mu tam Kawlgam ah a kumpite in zong ci gawp hiam bang hiam zong thei kha in ah, no bang na ci ngaihsut tam bel thei lo. Kei bang ka lungsim a buai simsim. Biakna khempeuh mun khat ah va pai khawm in thu ngen khawm cih pen a lem ding mah hiam cih khawng ka lungsim a om peuhmah hi ve. Tualpi dim taka va pai khawm ziazua in ah, pastor te zong, RC phungzi te zong, Buddha phungzi te a kipan a kua a biakna khempeuh va pai khawm lialua in ah, biakna a pia khawm hi pian mai a ve bangbang hi ta leh. In ah tua pen i leitungah i biakna zong a pai, a tua dan in ah a pai pai, a kibang hi lele, i cih dan a kibang lo. Cih dan pian in ah pluralism lamah tampi takin ah kipai semsem a, i community a nat banah i biakna zong damdam in ah nget semsem in ah poisak loh tam semsem, kibang lele, kibang lele cih pian khat in ah kipaipai ta hi. Tua sungah ei pen koi dan dingah kigum hiam cih pen hih tengah i et mahmah huai hi. Tua hi leh hih tengah ci, note pen ci, ci in ah hong kigen teh ahih ciangin ah ci i hihna pen bang hiam cih pen i theihsa hi. Bang a leh al, al ahih manin a bang hih thei. An kam limsak si ci om lo, sa lim lo ci hi ven maw. Zolai ah. Ken tua zong a man pah mah hi. Ahi zongin ah thu khat panin ah i ngaihsut khak ding ah hih thu a genna pen leitungah a lum penpen a tun dong Melbourne bang lum sa lua ci leng maw. Tua sangin ah a lum zaw mahmah leitungah a lum penpen a, a si a le pai Middle East hi na. Tua lai-a pen ka theihkhialh kei a le zong theihkhialh khol kei ning. Fridge khawng zong om tuan lo ei ve. Refrigerator te khawng zong om tuan lo in ah, na khawng a koih a sawt vei a koih nop uh ciangin ah ci sawh in ah a uih pak lo ding a, a uih mengmeng na a kidal na ding a, ci pen a kilimzat mahmah dan ahi ve. Nek ding bek hi lo. A tuamtuam, a muan ziau pak ding, a sia pak dingte a siat pak loh na ding a hoih taka ci tawh a kikem cing ahi ve. Tua view tawh tuni takin ah en leng ut hing. In ah i kim i kiang pen in ah i gensa mah bangin ah koikoi a om ta leng, biakna lam hi ta leh, ahih kei leh society ah hi ta leh, ahih kei leh sanginn lamah hi ta leh, koikoi ah themthem a muat semsem, no bang a gim tampi tak na za lai ding na hi ve ua, nung deuh ah survey na bawl uh bang mate, Melbourne te bang a thahat penpen a pang lai ci leng maw. Tua dante khawng tun tua pen bang tawh kisai hiam? A sawt lo ahi, i tanote hong kol uh ciang hihte khawng mawhna hi lopi hong ci ta ding in ah, themthem a kigawm toto ding in ah, a bang pen hiam mawhna cih pen kithei nawn lo ding hi ta mai ei ve. Tua hi in ah, tua lakah i nuntakna pen hih postmodernism lakah, tua tawh kigen ciangin ah hiah Nu Kimte, Pa Sawmte nunga laibu hong leisakte pen tampi tak na met lawi in ah. Tua pen i simsim ciang aw, khangnote in hih dan a ngaihsun ei pen maw, buaihuai ta kei, a koi pen a man ding, a koi pen a freedom cih pen a koi ciang cih khawng, amau le amau zong buai na hen a, tua man a deih mahmah cih dan khat in ah, tua dan a om gawp in ah. Hih i nuntakna a tom in ah gen le hang, i nuntakna i kim a kiang themthem in ah, Pasian muhna pan ahih kei leh i kham i tawh en le hang, themthem a a uih semsem, a muat semsem lam a zuan pen ah i omna pen kei tawh kisai kei e na cih ding a Pasian nang koih lo hi. Amen. Tua a sia semsemte lakah nang bang dan a na impact thei ding hiam? A impact thei ding a Pasian in ah, ahih kei leh tuate lak panin ah bang hiam khat ahi thei ding a Pasian nang koih hi. Amen. Mi tampi na dal pah ziahziah zo kei zong, na nasepna ah, ahih kei leh zingsang nitak ciangin ah na kimuhpih zel khat, ahih kei leh phone tawh na hopak, ahih kei leh message khawng na sak kawmkawm in ah, tua Pasian itna ahih kei leh amah mentoring na bawl kawm ahi zongin ah, khat le nih beek ei teng in ah, Pasian a nei ei teng takin ah, khat le nih beek hih bangin ah i I pawlpi i mission khatte bek hi lo in ah, ei ngiat in ah khat le nih ta bek tua bangah a uih loh nading, tua bangah a siat loh nading in ah en hih thei i hih lam phawk in ah, tua i hih theihna thungetna tawh zong in ah, kikupkhoppihna tawh zong in ah, nang tuni bang Lai Siangtho sim na hia, bang tha ngah na hia ci a kipan kidongdong leng khat veivei a heh zong om sam in cin, khat veivei te in ah i kidotdot ciang aw, a van hong dong khat hi ngai te cihna bek tawh zong kisim thei mawk ahi ve. Cihnopna, nang na tampi tak hih thei teh cih pen tu nan gen nuam ing. Bang hang nang hih thei na hiam cih leh, nang pen nang i hatna tawh a ding hi nawn lo hi teh. Amen. Kua hatna tawh hiam cih leh, a kiteh zo lo Pasian a hi ta na hih manin ah, a vanglian pen Pasian tawh a kizom hi mawk na hih manin ah, nang zong tua vangliatna Pasian in ah hong impart, hong pia, a ngahpa, a ngahnu na hih manin ah, nang zong khat le nih bek bel na hih theih ding pen Pasian in ah hong lamen mahmah hi. Amen. A popular zuazua ding ahi kei zongin ah, nang tawh a kikhawl den pian khat ahi kei leh zong, lawm tua bangin a kimaingap luat na neih nai kei leh zong, na nasepna sungah, na sangkahna ah tua bangin ah Pasian thu ni khat in ah themvei ta bek na kikuppih pen zong, tua pen nang ci bangah na alna hi cih pen themkhat kithei phasak nuam hi. I theihtheihsa hi ta leh tua pen khat veivei i theihtheihsa hi hangin ah i apply ding ciang lem lo thei ve. Tua nasep ci khawng i pastor te om ei. Ei kei leh a tua ding a mission i khahsa hi khawng kici in ah, ei kiang a uiuite pen phamawh kisa lo bek thei hi. Tua ahih manin ah nang pen Pasian in ah kua ci hiam cih leh, ci bang ahi kei leh tuate lakah, hih leitung a sia semsem na kim na kiangte lakah nang bang hiam khat a hih theih ding a, Pasian in ah hih nasepna, hih sang in ah hihte lakah nang koih hi cih pen, ei assignment pen mangngilh kei ni cih ngen pha nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna en suk le hang, khuavak, meivak. Meivak ci-in ah, meivak zong bel a lamdang lua om kei mate. Ahi zongin ah hih pen meivak hi mawk ahih ciangin ah, ka ngaihsut teh meivak hong ci mawk ahih teh i kim teng pen a zing cihna hi kha ngel ngel ding ahi ve. Tua hi kei leh bel meivak tawh hong gente nading thu om lo ning ahi ve. I kim i kiang a te om dan, ahih kei leh a nuntak dan uh pen a zing laka a nungta, a zing laka a nungta mite ahih manin ah ei pen khuavak tawh hong kicep, Jesu in ah khuavak bangin ah hong gentehna sese pen tua hi kha ding hi. I lu khawng a bel mei a kuang vava ding bel hi sam lo ding. Ahi zongin ah i kim i kiang a omte nuntak zia, ngaihsut zia, tua pen khuazing nuntak bangin ah kigenteh ahih manin ah ei pen khuavak hong kigentehna hi. Ahi zongin ah hih teng a i theih ding ah Jesu nei khin, Gumpa Honpa sang khin, Pasian tate hi khin i hih ciangin ah meivak i hih theihna pen tua pan hong kipan zaw hi. Hih 16na sungah en le hang, tua na gamtat hoihna uh, 16na hong sim ning. 15 le 16na hong sim ning. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhuh lo hi. Meivakna mun sangah koih zaw a, inn sung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtatna hoih, na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Hih tengah khuavak a cih pen i gamtatna ci hi ve. Ina, ei sangah gamtat hoih zaw, Khristian lai hi tuan lo, ei sangah gamtat hoih zawte i gamtatna hi le khuavak ahi tam cih khong peuh na ngaihsun mawkmawk ing e, no bang na ci ngaihsun tam. Kawlte khong bang hi le a zui zote zui zo taktak ahi ve, amau zuih zawhna tawh a tun sawmte hi mawk ahih ciangah. Ahi zongin ah Jesu hong pai laitakin ah a zui zo mahmahte pen na pakta tuan lo hi e. Farisai te khong, thukham hilhsiate khong kiangah na kisik kik kik leh ci, na kisik dingah ci gamgam napi in, tua laitakah a kihoih muh hethet lote, numei paktatte khong kisik in ci loin na mawh mai sek, na mawh mai hi khong na cihna a lamdangpi khat ci hi. Tu laitak bang Pasian hong pai leh hih pulpit tungah thugengen pa Na kisik kei le khawng ci kha tam. Cihnopna ah mi mai-ah i gamtatna pen khat veivei ciangin ah i gupna ngahna tawh i gawmkhak lohna ding tua pen hong gen nuam ing. Na gamtat hoih luat manin ah biakinn na paizawh luat manin ah nang pen khuavak a ngah hi zaw lo a, Jesu tawh hoih lo na kisak lam na theih a, nang le nang hi thei lo na kisak lam na theih khit ciangin ah Jesu hih theihna na sanna pen nang tungah khuavak hong tanna hi zaw hi. Amen. Tua khuavak nuntakna sungah a nungta, na nuntakna a kipatna hi zaw hi. Tua ahih manin ah nang le nang a tang thei hi lo hi teh ci pen thu khatna mu nuam hi a. Jesu tawh a na kizop khit ciangin ah Jesu zong pen leitung khuavak. Hih tengah hih thu a gen ma diakin ah a lian 4, a neu 15na, 16na sungah en lehang Jesu in ah a thugen in ah tua amah pen khuavak bangin a na kigenteh hi. Mun dangah zong en lehang Jesu pen khuavak bangin a kigenteh a, tua mah bangin ah hih tengah amah a nei, amah a nungzuite zong khuavak bangin a gente hi. Tua hi leh tua i khuavakna pen mite nek bang la ne hang a, mite gamtat bang la gamta, i khuavakna pen kikoici lamdang ding hiam ci-in ah hih tengah 16na sungah gen ciangin ah na gamtatna hoih uh mite na muh ciangin ah Pasian min a phat theih nading ci-in ah na gen hi. Tua hi leh i gamtatna hangin ah Pasian kiang a kitung ahi lo hangin ah ama tate ahih manin ah ama tate i hihna tawh kituakin ah i nuntak theih nading, i gamtat, i kampauna panin ah mite in Pasian hoihna a muh nading ci. In ah hih tengah tua hi leh dena i gen sasa mah gen kik lehang hih postmodernism, i khangnote hun, khangnote diakdiak bangin ah thuman ahih kei leh right a ci uh, amau deihtel nopna, amau i deihtel theihna, amau i right pen tampi tak ki-usapi semsem hi. Nungah gay-te tawh kisai a survey a kibawlna zong pawlkhatte in ah thukimpih lo khol lo ding napi, aw, tua pen amau thu thu ahi ve cihna tawh zong mei a na pua zong pia zong om kha ngelngel ding um kai ve. Cihnopna tu hun ciangin ah ei right, ei freedom pen ki-usapi lua in ah tua hi leh a man pen bang hiam cih pen buaihuai mahmah ta hi. Zani zong ka hawhna buah themkhat Lai Siangtho na kikum in ah tua leh mawhna i cih pen bang hiam cih pen tu laitak a te a ding a buaihuai penpen tua hi mawk kai ve. Mawhna i cih bang hiam? Sangah i om ciangah mawhna i cih pen, biakinn khawngah i om ciang, ahih kei leh i lawmte tawh i kikho ciang mawhna. Khat veivei lawmte khawng tawh i kikho ciang amau nek bangbang ne thei kei, dawn thei kei leng tua zong mawhna pi khat peuh piang mawkmawk thei e maw? Conditional lel hiam? Ahih kei leh mawhna i cih pen bang hiam? Tu laitakah khangnote ngaihsut dan hi leh pen bang a, tua dan thuman pi khat, thuman om suakpi khat om nawn lo. Thuman i cih pen subjective ahih kei leh conditional tawh kisai, a hun zui, a mun zui in ah mawhna i cih, dikna i cih a piang i cih hi mawk ahih manin ah buaihuai mahmah hi ve. Tua pen lam pai dan ding a lem nawn lo. Thu khat panin a leh et kik bilbel le hangin ah thu thei a kisam mahmah hangin ah Lai Siangtho a hiaina gen le hang. Rom a lian 1 a neu 20 le 30 kimna panin a sim le hang. Pil i kisak hangin ah khuazing sunga omte bangin a genteh nuam pen tua hi kha ding a kei bang lamen hi. Tun ciang a thu pen information pen tam cih taka tam tun. I tut kawm nangawn in a zong information tampi tak, biakinn sung i tun kawm nangawn in a zong i khut sungah information tampi tak leitung mun khempeuh pan hong lut thei cianga information tampi tak kingah lel ahi ve. Tua ciangin ah hih tengah mawhna lua dan khat a i ngaihsut pen mun dangpi khat ah na lamdang het lo cih bangin ah om lian lua kei. Tua hileh i kalsuan dan ding koi dan hiam? Tua hileh tua i right, i choice, i teelna tawh, i deihtelna tawh bang pen teel lian ding hiam cih pen tam lua. Na khempeuh kiteel thei lo ahi ve. I teel thei ding bel om mah hi. Ahi zongin ah tua tengah tua bang lian lua lakah pen lehlam pan an en kik le hang khuazing sungah nungta tawh kibang. I upmawh dan tekin ah kingaihsun. Tun khangnote bang bang ci gen lai hiam cih leh thuman i cih pen ci. Nang thu khat na gen a, man ta le man ta kei le tua thupi lo. Mi tampi in ah uppih le a sawtna ciang tua pen thuman piang ci. Tua dan khawng hi mawkmawk in amah up dan pen. Tua pen thuman hi ci zong kammal tungtawn a kingaina tua kammal zong mite bawh tawm, phuah tawm hi lel. Tua pen mi tampi na kizat ciang tua pen thuman ci dan hi na. Tua hi leh i Lai Siangtho sunga om thuman a cih pen zong amau a tam up lo nawn lo ding dan hi ta ve. Tua pen khangnote hun, khangnote tung bek a tu lo hi na. Nungkum in a zong kong gen kha tam. Yangon ah Bible Sunday khat in a Presbyterian pastor pension khat a kimuang mahmah khat ci ding hiam. Thugenna sam in a, a min zong bel hong gen kei ning a, kua mi ci zong bel hong gen nawn tuan kei ning in a. Tu hong gen in a, Lai Siangtho pen ci in a, Bible Sunday hi kei tua pen. Youth Sunday a thugen in a. Nu le pate in a, tate bangci patta ding ci tawh kisai a gen pen. Lai Siangtho zong ci nuam lo a man. Hih Jew-te i thukhun, Jew-te i Lai Siangtho lui sungah ci ei ve. Thukhun lui sungah. Na tate bel na a sak ding lau kei na, sa na kul le zong sa ding a ci pen a gen nawn tua pen tu tawh kituak nawn lo a ci nuam lo pen hong gen gen in a. Bang suah to hiam ci leh. Lai Siangtho i ci zong. Tua hun lai a Lai Siangtho a na kiciapteh man a, Lai Siangtho piang hi na, tun zong Lai Siangtho tawh a kibang Lai Siangtho zah sang a hoih zaw phial a ci nuam phial dektak khat. Laibu tampi tak om ta ci kei maw kei ve. Cihnopna ah tua hi leh i kalsuan dan hi pen hih tu laitak a i tu i khuahun luan dan in a buaihuai sak mahmah hi. Ka cihnopna ah hihte pen kithei mawhmawh ding hi lo in a, hihte lakah hih bangin a mi a paidan uh, amau le amau zong a kitel a kisam mahmah hang a buai lian lua kawmkal lakah nang bang a hiam khat na hih thei lam. Tua adingin a nang pen Pasian in a khuavak bangin a hihte lakah a nungta ding, amaute lamlak ding, amaute in hoihtak a tel theih nadingin a nang pen Pasian in a assignment hong piak ahih lam phawkkhial kei ni. Amen. Tua pen i identity hi. I hihna munmun ah a kul ciang bek a tang ding hi lo, na hihna hi limlim ahih manin a tua pen a kitaisan thei lo ahih lam kikum nuam hi hang. Tua ahih manin a i nuntakna sungah ei pen kua hiam? I Pasian pen i gen ciangin a lah goltuak mahmah a, tua Pasian tawh i omkhopna pen ei self satisfaction a ding, ei le ei kicinna ding bek hisak kei ni. Amen. Ei le ei zong kicing mah ding, tua Pasian a lian mahmah in nang hong it a, nang hong ompih hi. Tua pen i lungkimna, ei identity a kikhelna pen tua pen lian hi. Tua Pasian tawh na omkhopna na tel a kipan Jesu hangin a tua Pasian tawh nang pumkhat suak, ahih kei leh ama innkuanpih, ama ta, ama ate khat hi a, tua pen a masa penpen hi. Ahi zongin a tua khit ciangin a tua hong gupna, hong sapna, hong neihna pen nang le nang, nang bekin a na dop tuam nading hi lo in a, nang bekin a thupha na ngah nading hi lo in a, nang hangin a mite in amah a phat theih nading hi. Amen. Nang hangin a mite in lamman a ngah theih nading hi. A kisia mite in a nang hangin a kisiat lohna lamah a tun theih nading a nang pen Pasian in a hong koih hi cih pen phawk ding hi hang. I pawlpi nasepna zong thupi hi. Tua ciang bekin a i pawlpi tawh i sepkhopna, ahih kei leh a phoih dangdangte tawh Pasian nasepna sungah i pannate zong thupi hi. Ahi zongin a tuni in a Jesu in a zong hih zahtak a a lian pen pa in a mi 12 deihtakin hong focus in a tua teng mentor pi ahih leh, en zong a tampipi i hi zo kei zong khat beek, kum khat, i dam sungin a khat le nih beek Pasian thuman a a nuntak theih nadingin a hopih zel in a, i phone te, i message te a kipan i kammalte sit lo in a tua bangin a zang thei lehang lamman a i kaih theih nadingin a Pasian in a ei zong tavuan hong piak hi. Tua ahih manin a i omna khempeuh mission field ahih lam phawkkhial kei ni. Mission field dang a ding zong thu ngetsak ni. Ahi zongin a na kim na kiang ah zong a muanmuan, a paipai tampi tak om ahih manin a tuate a ding a nang bang hi thei ding na hiam? Pasian ta na hihna, nang i identity pen theikhial lo in a Pasian in hong lamet ahi ci bangin a mite a muat lo, mite a muat lo theih nadingin a Pasian in a nang hong bawl hi a, amau lakah hong koih hi a, pai nading kician mel a thei lo, teel ding tampi tak a thei uh hangin a, a kician pen a thei lo tampi tak om a, tuate lakah nang a hoih pen lampi man thei, khuavak thei na hih manin a, na khuavak na tansak ding hi. A tawpna ah hih ci le meima tawh gen te manin ah i kim i kiang a te, leitung mite, Pasian a nei lote lakah mi muhna a kibang tawh i kibat hangin ah Pasian muhna a kilamdang ngiat ding a Pasian in ah eite hong teel hi. Khuavak le khuazing a kilamdang bangin ah Pasian mitmuhna sungah a kilamdang dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Tua pen ei tha bek hi lo in ah ei pen a vanglian mahmah Pasian tha tawh a kalsuante ahih manin ah tua bang i hih theih nadingin ah Pasian tawh kizom den in ah i hih theihna, i sangkahna hi ta leh, tun sangnaupang zong tampi tak om ding, i nasepna hi ta leh, a tawpna i innkuan sung mahmah zong i tate, i pasal, i zite, Pasian tuni nang bang Pasian kammal tawh tha la ci-in ah kha khat sung khawng kidong tek lehang tua limlim in ah zong tampi tak hong lamto ding hi. Tua pen nang i mission sep theihna hi. Pai ung, tu khawm ding hi, Pasian thu kikum khawm ding i cih limlim zong tua pen Pasian in ah tua bangin hong deih hi. I hihna, Jesu sungah i hihna telkhial lo in ah ama dingin ah a nungta kim ding, ama khuavak tangsak a, ei hangin ah mite in Pasian a khat theihna dingin ah i nuntakna khatvei kiap pha in ah Pasian a ding kalsuan khawm ni cih kihanthawn nuam hi. I tan ciat a ding mimal kim Topa'n thupha pia ta hen.